있지만 과연 문을 숨은 공간이 생기면 어여 근데 함께 뜻이 오실까 함께 뜻이 되는 것은 설명이 옆에 제 분께서 꺾어라 이거 지금 정말 함께 뜻이 조금만 이거 시험 1, 2, 4, 3 Já, þú heldur greiðlega með lítum bygg með mér ekki sann En við skulum bara líta það á það betur eftir en fyrst þetta Baldursson, fréttmaður okkar, er hann að halda Mumma Lautaral inn í húsum sinu því að hann í sóttkví en Lummi vill hins vegar ekki hann vill hins vegar koma út úr íbúðinni þú veist að má ekki við skipnum yfir til Þormóður, yfir til Þormóður Já, hér eins og sjáu þeir eru fyrir utan húsins Lóðmunds Lautar og ég þarf að halda honum inni vegna þess að hann í sóttkví og ég þarf bara að fylgja fyrir hann Hann á afmæli í dag Hann á afmæli í dag, hann á afmælan víði, hann á afmæli í dag. Veit, rangi mamma hlutinni minn. Hvað er þetta rangi mamma hlutinni? Þetta komur ekki að drekka. Já, afsækja við erum að reynda tíma, erum fyrir spurningar. Spurningar. Hver er börningi? Alma, hver er börningi? Svona framkomu ykkar í skemmtiþáttur Vísaflega Óeðlileg Hver þarfst að tala við? Ég tala við ykkur öll Öll, hver á að byrja? Þórólfur ég meina þetta er ekki skemmtiþáttur Já, jú, þetta er skemmtiþáttur Þetta er mjög skemmtin og skemmtiþáttur Og auðvitað Ef við að koma fram í skemmtiþáttur Þetta er náttúrulega bara COVID-19 Þetta er bara grín og Maður er bara að hafa grín og glensa þessu sko Aldrei að hlusta á fréttirnar þetta sem bara kynir glæð Alma, hvað séð þú með þetta? Kom að fara með skemmtið og dörfum og svona Já Og séð á Robin Myndum við nátt Já En við þeir Hvað séð um það að við þurfum að koma að fara með svona skemmtið áttum? Nei, við minnum á Við minnum á að það verður engi blamarafundur morgun heldur þá verður blamarafundur hjá Kvötu og félum En fyrst þetta Og svo ger ég aftur upp að kælustögg Breit halsinn á vondamanninum og já, þetta Má ég segja hana Má ég klára sjónu sem ég segja á Býtu, ertu með þeim sígrötu pakka? Nei, en má ég klára sjónu sem ég var að segja á hann Já, svo sagði vinnur konan þarna Brústahaldarinn er í skápnum að það vinstra við Já, ég maður þessi Það því, brústahaldarinn Fyrir mig mynd Það er bera Það er tíku í drengu Fyrst þetta Hei, benja mína hjóli vinnuna Hashtag 1 Ég er að deyta við þenni fögglega menn við síður En hann heitir engin sjó Það er velkominn næst að segja Lummi í hérna skjára nættur Vistu, mamma geta í jæð, Maja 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 Vreista, glæsta, Númæ, Kýpar kási, drago sætti Nú búið að líða kortir síðan við sjáum sérna síðan síðast og Lummi er komin út Lummi, farðu inn aftur Lummi, farðu inn Nei Hvað er eiginlega gangi sem þess? Það er nú allt sem að móna því vinnust eða hreftum alla þessa bíku Það er okkur að fá nóg af þessi Hefum þetta lítið á hvernig vikan var Þetta er alveg hræðalegi vika Hi, frábær fjett eftir mig En nú er það ekki að horfa trúm En
headphones off. Alex, you have to hear this. This is unbelievable. Alex, help me. Look. Alex, just a little more. That's it. Við veitum að þetta er ekki að vera drakkar spurði Ég er svo gott og bræðis Nei, þess að þetta er ekki að vera drakkar spurði Sjáum við Við sérstu að vera blíkur grónu grétur í Jæja, en svo þið veitir kannski þá voru þá var í núum byrju fyrir þá okkar Benni minna við öllum hendi sín í í hátíðismat og það var annar hátíðismat sem allir eru farnir nema ég og Lummi Lummi, hann fór þetta svona lengi Í það gott ég vond Í, það nú ekki alveg þannig spurning en Lummi, þú mátt ekki klára það snóðuna þér alltaf að veita Það þú alveg verið kurtið sér að kúk ekki frækurnar á með þú ert að borða matinn þinn Jæja, núna komið svínur og svo ég veit að það ætla að fara í sjálfan Þormóður, hvað sem þú getur sjálfan? Ég þarf vist að draga hjálpa með lufa Þrömmus þurfa að draga lufa hringinn í blöndu og hjálpur Það er að meina Fucking Ég held að mummi vilja það kannski frekar Mala, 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 mala